teacher Vanessa, and today I'm gonna teach you about Unit 9, Sleep and Dreams. So before we go to our lesson, let's take a look at lesson objectives. So there are 3 objectives for this unit. The first one is to build up and enrich the vocabulary of the learners. The second one is to have general knowledge about sleep and dreams. And the third one is to know the importance of sleep and dream. So for the first objective, so after you have finished learning this unit, so you will get the vocabulary, and then you can build up the sentence using this vocabulary from this unit like that. So အရင်ဆုံးပထမဆုံး objective အနေနဲ့ခြေတို့ကဒီသားတို့သမီးတို့ကဒီသင်ခန်းစာကိုသင်ပြီးသွားတဲ့နောက်မှာဒီသင်ခန်းစာတွေကနေပြီးတော့မှရလိုက်တဲ့သိလိုက်တဲ့ vocabulary တွေသူတို့ရဲ့ usage တွေဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကိုသိသေးချာနားလည်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ sentence တွေပြန်တိဆောက်တဲ့အခါမှာကိုယ့်ရဲ့ writing ပြန်ရေးတဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့မှကောင်းမွန်လေးသေချာဝေးစားလေးသုံးနိုင်တဲ့အောင်ရဲ့ and then second one is to have general knowledge about sleep and dreams. So ဒီအိပ်ဆက်ခြင်းနဲ့ဒီအိမ်မက်တွေရဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကိုကသူတို့ရဲ့သဘောတဘာဝကိုသေချာသိဖို့ရဲ့ and the last one is to know the importance of sleep and dream. ဒီအိပ်ဆက်ခြင်းနဲ့ဒီအိမ်မက်တွေရဲ့အရေးကြီးပုံသူရဲ့သဘောတဘာဝအရေးကြီးပုံကိုသေချာနားလည်ပြီးတော့မှကိုလက်တွေ့ဘဝမှာကိုကပြန်ပြီးတော့မှသေချာအကောင်းဆုံးပြန်ပြီးတော့အသုံးချနိုင်ဖို့ဆိုပြီးတော့မှဒီရွေးချက်၃ချက်ကိုခြေတို့ဥတီပြီးတော့မှသင်ခန်းစာကိုသွားကြမယ်ပေါ့ So before we go to the passage, so let's do pre-reading test first. So in this session, there are 5 questions, and for each question, you have to give your own answer, right? So look at the first question. So the first question is, what time do you usually go to bed? So here, what time means when do you usually go to bed? And you can give your own answer. It means thatကိုကဘယ်ချိန်မှာအိယာသွားတာအိယာဝင်တာလဲ like that. So you maybe like at 9 p.m. or at 9 o'clock or at 10 o'clock or at midnight like that. So you can give your own answer. And then the second one is, how long does it take for you to fall asleep? How long? This question show maybe this question asks how long the period of time, right? So ကိုကဒီမှာ how long ဆိုတာကကြာချိန်ကိုမေးတာ period of time ကိုမေးတာ does it take for you to fall asleep ကိုလုံးဝအိပ်ပျော်သွားဖို့အိပ်မောကျသွားဖို့အတွက်အချိန်ဘယ်လောက်ယူရလဲအချိန်ကောင်းမွန်နှိမ့်ချက်အိပ်ပျော်သွားဖို့အချိန်ဘယ်လောက်ကြာလဲ so maybe for some people it takes half an hour, or for some people maybe it takes 15 minutes or like that, right? So maybe it depends on you. And then Number three is, do you ever dream? So ကိုကအိမ်မက်မဖူးလားအိမ်မက်အမြဲမက်ဖူးလားပေါ့နော်မက်ဖူးလဲဆိုရင် yes or yes I do or maybe no I don't like that. And then so number 4 is, do people you know appear in them? So here in that question subject is two people subject is people you know, right? People you know ကိုသိတဲ့သူတွေက appear in them. So in them here them mean in your dreams or like that. So ကိုသိတဲ့သူတွေကကိုအိမ်မက်ထဲမှာကိုသိတဲ့သူတွေကိုကတွေ့ရလားတွေ့ဘူးလားမြင်ဘူးလား so maybe for some people maybe they appear in your dreams, right? Okay, so the last question is, do you dream of pleasant or unpleasant things? So ကိုကအိမ်မက်တဲ့အခါမှာဒီကောင်းတဲ့အရာတွေပဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ပျော်စရာကောင်းတဲ့အရာတွေကိုပဲမက်တာလား or ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် unpleasant things. So ဒီအများနဲ့ကြောက်မက်ဖွယ်ရာအိမ်မက်တွေကိုမက်တာလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်မကောင်းတဲ့အိမ်မက်တွေပဲအများနဲ့မက်နေတာလားအဆရှိတဲ့ဖြစ်တယောက်နဲ့တယောက်ကအခြေအနေမတူပေါ့နော်ဆိုတော့ so you can give your own answer. So I will give you 1 minute to think about the question the answer for this question. Okay, so now we will go to the first paragraph. So in the first paragraph in your book you will see, oh sleep is a gentle thing beloved from pole to pole. And Samuel Taylor Coleridge, a famous British poet, wrote these words over 100 years ago. So for the first line you will see it, right? Here it means sleep, right? Sleep is a gentle thing. So အိပ်ဆက်ခြင်းဆိုတာတကယ်ကိုနူးညံ့သိမ်မွေ့တဲ့အရာလေးပါတဲ့ and then beloved from pole to pole. Beloved from pole to pole means like it means that people all over the world love sleeping like that, right? And then who wrote this sentence? So the person who wrote this sentence is
Samuel Taylor Coleridge, right? Samuel Taylor Coleridge. So who is Samuel Taylor Coleridge? So he is a famous British poet, and then he wrote these over 100 years. These were over 100 years ago, right? And ဒီမှာဆိုရင်သူကဒီစာကြောင်းထဲမှာဆိုရင်သူက noun နှစ်ခုကိုcomma နှစ်ခုနဲ့ဆက်ပြီးတော့မှ noun imposition ပုံစံမျိုးနဲ့ရေးထားတယ်ဒီမှာ a famous British poet ဆိုတာကဘသူ့ကိုပြန်ရည်ညွှန်းတာလဲဆိုရင် Samuel Taylor Coleridge ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ရည်ညွှန်းတာဖြစ်တယ် and then wrote သူကရေးခဲ့တဲ့ these were over 100 years ago ဒီစာသားတွေကိုဒီစာကြောင်းတွေကိုဒီကဗျာစာသားကိုသူကလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း100ကျော်လောက်ကရေးခဲ့တာဖြစ်တယ် and that most people would agree with him so လူအများစုက would agree with him သူပြောတဲ့ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှသူပြောတဲ့အချက်နဲ့အပေါ်မှာသူပြောတဲ့ကြပြစာသားလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှလူတော်များကသဘောတူကြတယ် and sleep is very important to humans and sleep is very important to human why အိပ်စက်ခြင်းကလူတွေအတွက်အရင်အရေးကြီးတယ်ဒါဆိုရင်ဘာလို့လဲဆိုရင်The average person spend 22,000 hours of a lifetime sleeping. ဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီပုံမှန်လူတစ်ယောက်တာမန်လူတစ်ယောက်ကသူ့ရဲ့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာအချိန်ဘယ်လောက်တောင်မှအိပ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အချိန်2,200,000နာရီပေါင်း2,200,000ကိုသူ့ရဲ့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာအိပ်စက်ခြင်းနဲ့ဖြတ်သန်းနေတာပါတဲ့ So here you will see HOURS right so that is hours not hour right ဆိုချေတော့ဒီမှာအများစုကဘာမှလည်းရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် HOURS ကို hour ဆိုပြီးတော့မှထွက်ကြတယ်တကယ်တော့ hours မဟုတ် hours အဆောင်ဖြစ်ရမှာเนาะ so hours 22,000 hours of a lifetime sleeping ဒါဆိုရင်မေးစရာရှိတာကအိပ်စက်ခြင်းကလူတွေအတွက်ဘာလို့အရေးကြီးတာလဲဆိုရင်တာမန်လူတစ်ယောက်ကသူ့ရဲ့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးမှာနာရီပေါင်း2,200,000လောက်အိပ်စက်ပြီးတော့မှဖြတ်သန်းရတဲ့ကြောင့်မို့လို့လူတွေအတွက်အိပ်စက်ခြင်းဆိုတာအရန်ကိုအရေးကြီးပါတယ်တဲ့ and then until about 30 years ago so လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း30လည်းမတိုင်ခင်လောက်ကဆို no one knew much about sleep ဘယ်သူမှဒီအိပ်စက်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှတိတိကျကျကကနနာအသေးစိတ်မသိကြပါဘူးတဲ့ and then doctors and scientists began doing research in sleep laboratory အဲ့လိုမျိုးဘယ်သူမှမသိတဲ့ကြောင့်မို့လို့ who began doing research so doctors and scientists right so ဆရာဝန်တွေသိပ္ပံပညာရှင်တွေကသူတို့ဒီအိပ်စက်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှအနည်းဆုံးတော့အသေးစိတ်မသိရရင်တော့မှအကြမ်းမြင့်သိရအောင်ဆိုပြီးတော့မှသူတို့စပြီးတော့မှ research တွေလုပ်တယ် research mean သုတေသန right သုတေသနတွေစပြီးတော့မှလုပ်ခဲ့တယ် and ဘယ်နေရာမှာလုပ်ခဲ့ရလဲဆို in sleep laboratory သူတို့ဒီအိပ်စက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှတည်တံ့လုပ်ထားတဲ့ sleep laboratory တွေမှာသူတို့က research တွေလုပ်ခဲ့တယ် so in that sense USC began right so began is the past simple form why do we use past simple form so because that is the past event right past event that's why we have to use only past simple form if you want to describe if you want to talk about past event we have to use past simple form like that so ချေတော့ဒီမှာဆိုရင်သူက began ဆိုတာကသူကဘာနေဒီမှာ past simple form ဖြစ်တဲ့ verb to ပေါ့နော်အများစုခေါ်တဲ့ချေတော့အများစုခေါ်နေကြတာ verb to ပေါ့ဘာလို့ verb to သုံးတာလဲဆိုရင်ဒါကဟိုအရင်တုန်းကသူတို့လုပ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းကိုပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ past event တွေအကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီချေတော့က past simple verb ကိုသုံးရမှာဖြစ်တယ် okay so and then they have learned a great deal by studying people as they sleep okay so how do they study sleep and where right so ဒါဆိုရင်သူတို့ကဒီအိပ်စက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဘယ်လိုမျိုးsleep laboratory တွေမှာသူတို့လေ့လာခဲ့တာလဲ so they have learned a great deal so သူတို့တခြားလေ့လာခဲ့ကြတယ် by studying people as they sleep လူတွေအိပ်နေတဲ့အချိန်မှာပဲသူတို့ကလေ့လာဆိုဘာလို့လဲဆိုတော့အိပ်စက်ခြင်းဆိုမှတော့ကိုအိတ်နေတဲ့အချိန်မှာပဲလေးလာလို့ရမှာဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ကြောင့်မလို့သူတို့လူတွေရဲ့အိတ်နေတဲ့အချိန်မှာသူတို့ရဲ့ပြောင်းလဲမှုတွေခန္ဓာကိုယ်ရင်းပြောင်းလဲမှုတွေအစရှိတဲ့ဖြစ်ပေါ့အဲ့ဒီဟာတွေကိုသူတို့ကလေးလာပြီးတော့မှအိတ်ဆက်ခြင်းကိုအသေးစိတ်ဒီ sleep laboratory တွေမှာတေချာသူတို့ကပြန်လေးလာခဲ့ကြတယ်တဲ့ and then but there is still much that they don't understand ဒါပေမဲ့လေ so there is still much ဆိုတာရှိနေတော့မယ်အများကြီးရှိနေတော့မယ် much right that they don't understand here they mean doctors and scientists right here they refer to doctors and scientists so ဒါပေမဲ့လည်းသူတို့
much that they don't understand သူတို့နားမလည်တဲ့အချက်တွေဒီ sleep နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှနားမလည်တဲ့အချက်တွေအများကြီးရှိနေတော့မှာပဲယနေ့ထိတိုင်းရှိနေတော့မှာပဲ so that's why in that sentence we use past simple or we use present simple or present perfect, right? Like that. Okay, so we finished the first paragraph, right? So after reading this paragraph, so what did you learn? Okay, so let's check with the question, right? So let's check your knowledge with the question. So let me show you the first question. So the first question is, why is sleep very important to humans, right? အိပ်ဆက်ခြင်းကဘာလို့လူတွေအတွက်အရင်အရေးကြီးတာလဲ right? So and you can think about it, right? And then you have to give the answer, okay? Because we have already learned it in the previous slide, right? And then so the second question is, how have doctors and scientists learned about sleep? How? So here how like these doctors and scientists တွေကဒီအိပ်ဆက်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဘယ်လိုလေ့လာခဲ့ကြလဲဘယ်လိုလေ့လာခဲ့ကြတယ်လဲ okay so maybe like သူတို့ဒီ sleep laboratory တွေမှာသူတွေရဲ့ sleep laboratory တွေမှာလူတွေရဲ့သူတို့အိပ်နေတဲ့အချိန်မှာသူတို့ကိုလေ့လာခြင်းအပြင်ဒီ doctor တွေ scientist တွေက sleep နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ့လာခဲ့ကြတယ်ပေါ့ like that and then the last question is, where did they do research about sleep သူတို့ကဒီ sleep နဲ့ပတ်သက်တဲ့ research တွေကိုသူတို့ကဘယ်မှာသူတွေတနာလုပ်ခဲ့တာလဲသူတွေတနာစပြီးတော့လုပ်ခဲ့တာလဲ so maybe in sleep laboratory, right? Okay, so I hope you can answer these 3 questions very well. Okay, so now let's move to another paragraph. Okay, so in the second paragraph, so scientists study the body characteristics that change during sleep, such as body temperature, brain waves, blood pressure, breathing, and heartbeat, right? So scientists study the body characteristics. သူတို့တွေက body characteristics တွေခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သွင်ပြင်လက္ခဏာတွေကို body characteristics သွင်ပြင်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သွင်ပြင်လက္ခဏာတွေကိုလေ့လာခဲ့ကြတယ် that change during sleep. So here that refers to body characteristics, right? That change during sleep. သူတို့အိပ်နေတဲ့အချိန်မှာလူတွေအိပ်နေတဲ့အချိန်မှာ change ပြောင်းနေတဲ့ the body characteristics ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သွင်ပြင်လက္ခဏာcharacteristics တွေကို scientists တွေကလေ့လာခဲ့တယ် okay so what are these characteristics, right? What are these body characteristics? So these body characteristics are like body temperature, so ခန္ဓာကိုယ်အပူချိန် like that, and then brain wave mean like အုံနောက်ထဲမှာရှိတဲ့လှိုင်းလေးလိုဟာမျိုးလေးပေါ့လှိုင်းလေးတွေ and then blood pressure mean သွေးခုန်နှုန်းand then breathing, so အသက်ရှူနှုန်း and then so heartbeat နှလုံးခုန်နှုန်းအစရှိသဖြင့် so they study these body characteristics, maybe 1 2 3 4 5 body characteristics, right? They study these 5 body characteristics, and then they also study rapid eye movement, REM. So rapid eye movement, so what is rapid eye movement? So rapid eye movement is one kind of or one type of sleep, right? So you will see 2 types of sleep like REM and NREM. So the first one is REM. So REM is its long form is rapid eye movement. So rapid eye movement ဆိုတာကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုရင်ကိုကဒီခဏအိတ်နေတဲ့အချိန်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အိတ်နေတဲ့အချိန်မှာပေါ့ဒီခဏမျက်လုံးရဲ့လှုပ်ရှားမှုအမြင်မြန်လှုပ်ရှားမှုအဲ့လိုဟာမျိုးလေးပြောချင်တာတခါကြလို့ရှိရင်ဒီခေတ်တို့ကအိတ်နေတဲ့အချိန်မှာမျက်ခဏတခါတည်းကြလို့ရှိရင်စက္ကန့်နဲ့ဖြစ်သွားတာတို့အဲ့လိုမျိုးမကြာခဏကြုံမှုမှာပေါ့အဲ့လိုဟာမျိုးလေးတွေကိုပြောတာ rapid eye movement နဲ့ and then another one is no NREM no rapid eye movement. So no rapid eye movement ကကြတော့သူကကြတော့ဒီလိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးမျက်လုံးလှုပ်ရှားမှုမရှိတဲ့ဟာကိုပြောတာပေါ့ဆိုပြီးတော့မှsleep types of sleep နှစ်ခုရှိတယ် okay so these scientists have learned that there is a kind of sleep. So these scientists refer to scientists who study the body characteristics, right? So ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သွင်ပြင်လက္ခဏာတွေကိုလေ့လာခဲ့တဲ့ scientist တွေကနေပြီးတော့မှသူကပထမဆုံးတစ်မျိုး REM ကိုတွေ့ရှိခဲ့တယ်လို့နောက်တစ်မျိုး
another kind of sleep with REM and another there is a kind of sleep with REM and another kind with no rapid eye movement and REM ဆိုပြီးတော့မှဒီ scientist တွေကလေ့လာတွေ့ရှိခဲ့တယ် Okay, so as we finish the second paragraph, right? We finish reading or we have learned the second paragraph. So let's answer these 3 questions, okay? So that will make you more improvement like that, right? So okay, so let's look at the first question, no paragraph. Okay, so the first question is what are the body characteristics that change during sleep? Okay, do you remember that the body characteristic? So maybe like body temperature, brain weight, blood pressure, breathing, and heartbeat, right? So they are the body characteristics that change during sleep, right? Okay, so what about second one? So how many types of sleep are there? So 1 or 2 or 3, right? So only 2 types, right? There are 2 types of sleep, and then what are they? So they are like REM and NREM, right? So you can also use a long form. So rapid eye movement REM and no rapid eye movement and REM, like that. Okay, so now the last question. So the last question is who have learned the types of sleep? It means that who have learned these 2 kinds of sleep. Okay, so who have learned? So scientists, right? Scientists who study the body characteristics that change with sleep have learned the types of sleep, or you can also write out only scientists have learned the types of sleep. It's okay. Okay, so now let's move to the paragraph. So in the third paragraph, we have to learn about NREM, right? NREM. So look at the first line. So NREM is divided into 3 stages, right? 3 stages. So what are they? So in stage 1, when you start to go to sleep, you have a pleasant floating feeling. Okay, so in stage 1 mean like stage 1 မှာဆိုရင် so when you start to go to sleep so ကိုကအိတ်တော့မယ်စပြီးအိတ်လိုက်ပြီဆိုတာ ਨੇ so you have a pleasant floating feeling, right? So pleasant floating feeling mean so pleasant floating feeling ကဆိုတာကကြတော့ကိုကမျောနေတာပေါ့လုံးဝအိပ်ပျော်အိပ်မောကြသွားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုကအိပ်ပျော်လိုက်အိပ်ပျော်အိပ်မပျော်တပျော်ဖြစ်နေတာအဲ့ချိန်မျိုးအဲ့ခံစားချက်မျိုးကိုပြောချင်တာ and then so a sudden noise can wake you up. So at that time in stage 1 a sudden noise and in stage 1 so you have a pleasant floating feeling, right? And then at that time a sudden noise can wake you up. Okay, so sudden noise means ရုတ်တရက်ဆူညံတဲ့တခုကြောင့်အဲ့ချိန်မှာကိုကလုံးဝအိပ်မောကြနေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကိုကမျောနေတဲ့အခြေအနေမှာပဲရှိနေသေးတယ်အဲ့တော့ကြောင့်မို့လို့ရုတ်တရက်ဆူညံတဲ့တခုကြောင့် can wake you up ကိုကရုတ်တရက်လက်နိုးသွားနိုင်တယ် so here sudden is agitated, right? Agitated, and then suddenly is above, right? So and then အဲ့အချိန်မျိုးမှာတချို့ကရုတ်တရက်တခုခုပြုတ်ကြတဲ့အတန်ကြားလိုက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တခုခုတန်ကြေးကြားလိုက်တာပဲဖြစ်အဲ့လိုဟာမျိုးဆိုရင်ကိုကရုတ်တရက်လက်နိုးသွားတတ်တယ် so that is stage 1 and then in stage 2 you sleep more deeply and a noise will probably not wake you. So stage 2မှာဆိုရင် you sleep more deeply ဆိုကိုကလုံးဝကိုနှိမ့်နှိမ့်ချက်ချက်အိပ်ပျော်သွားပြီလုံးဝနှိမ့်ချက်ချက်အိပ်ပျော်သွားပြီ and then a noise will probably not wake you. So at that time even a sudden noise cannot wake you up, right? So အဲ့ချိန်မှာကိုကလုံးဝအိမ်မောကြောက်ရတဲ့အချိန်မှာဘလောက်ဖဲဆူညံဘလောက်ဖဲခေါ်စင်အောင်လို့တော့မနိုးဘူးဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ဆိုတော့အဲ့ချိန်မှာကိုလုံးဝအိမ်မောကြတဲ့ကြောင့်မို့လို့ဘလောက်ပဲဆူညံအပြင်မှာဘလောက်ပဲဖြစ်နေခြေတို့ကဒီနေရာမှာသူတို့ကလုံးဝမနိုးတော့ဘူးလုံးဝနှိမ့်ချက်ကိုအိပ်ပျော်နေတာ so that is stage 2မှာပေါ့ so stage 2မှာခြေတို့ကsleep more deeply ဖြစ်မယ် and stage 1မှာ have a pleasant floating feeling ရှိမယ် okay so now what about stage 3? Okay, so in stage 3 so which you read in less than 30 minutes. So what stage 3 ကိုပဲချိန်မှာ when do you reach in stage 3 of NREM? Okay, so stage 3ကိုပဲချိန်မှာရောက်လဲဆိုရင်stage 3ကိုရောက်တဲ့ချိန်ကကြာတော့နိုင်ဝက်ပေါ့နိုင်ဝက်လောက်မကြာဘူးနိုင်ဝက်တဲ့တစ်ခါကြာရင်10မိနစ်တစ်ခါကြာရင်15မိနစ်တစ်ခါကြာရင်မိနစ်20အစရှိတဲ့ဖြစ်ပေါ့အများဆုံးကတော့နိုင်ဝက်ပဲဒါပေမဲ့သူကဒီမှာ less than 30 minutes ဆိုတော့နိုင်ဝက်မကြာဘူးstage 3ကိုရောက်တယ် and then at that time what happened
at the stage 3 or NREM. Okay, so look at this one. So the brain waves, right? The brain waves are less active and spread out. So andအဲ့ဒီချိန်မှာ brain waves အုံနောက်ထဲမှာရှိတဲ့line လေးတွေပေါ့အဲ့ဒီ line လေးတွေကလုံးဝactive မဖြစ်တော့ဘဲနဲ့ active ဖြစ်တဲ့ပုံမှန်အိပ်ရာနိုးနေတဲ့အချိန်ပုံမှန်မျက်လုံးပွင့်နေတဲ့အချိန်နိုးနေတဲ့အချိန်ထက်သူက active သိမ့်မဖြစ်တော့ဘဲနဲ့ and strand out လုံးဝသူ့မှာရှိတဲ့ line လေးကလုံးဝပြေရော့သွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးကိုပြောတာ and then within another half hour so အဲ့လိုမျိုးအိမ်မောကြပြီးတော့နောက်ထပ် another half hour နောက်ထပ်နိုင်ဝက်လောက်ကြာတော့ you reach REM sleep ကိုဘယ်ရောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် REM sleep ကိုရောက်ပြီ so okay REM sleep ကိုရောက်ပြီ REM sleep ကိုရောက်ပြီဆိုတော့ဒါဆိုရင်အရင်ဆုံးဖြစ်တာက NREM stage NREM stage ဖြစ်တယ် NREM stage မှာ stage 3ကိုအရင်ဖြစ်တယ် stage 1ဖြစ်မယ်stage 2ဖြစ်မယ် stage 3ရှိမယ် stage 3ပြီးသွားလို့နောက်ထပ်နိုင်ဝက်လောက်ကြာတော့မှ REM sleep ကိုရောက်မှာပေါ့ဒါကြတော့ပုံမှန် simple process ပေါ့ဒီ process ကြီးပေါ့တခါကြလို့ရှိရင်ကိုကအရန်ပင်ပန်းနေတဲ့အချိန်မှာချိန်မျိုးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်stage ကြော်ပြီးတော့လဲသွားရင်လည်းသွားမှာပေါ့နော် okay and then this state might last an hour and a half and it's the time when you dream so this state so here this state mean REM state right REM state ဒီ REM stage ကသူကဘယ်လောက်တောင်ကြာလဲဆိုရင် might last an hour and a half တနာရီခွဲလောက်ကြာတယ် and it's the time when you dream so when you dreaming like so when you reach REM sleep you dream like that so ကိုကဒီ REM sleep ကိုတနာရီ REM stage ကကျတော့ကတနာရီခွဲလောက်ကြာတယ်အဲ့တနာရီခွဲအတွင်းမှာဘာဖြစ်လဲဆိုရင်အိမ်မက်တယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာက NREM stage မှာအိမ်မက်မဘူးအိမ်မက်တဲ့ process မလာဘူး NREM မှာမလာဘူး REM stage မှာအိမ်မက်တာ okay so and then for the rest of the night REM and NREM alternate so ကျန်တဲ့ဒီ REM stage ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းမှာကျတော့သူက REM နဲ့ NREM ကတစ်လှည့်စီသွားတယ်ပေါ့ REM stage သွားလိုက် NREM stage သွားလိုက်အစရှိတဲ့ဖြင့်တစ်လှည့်စီသူကပြန်ပြီးတော့မှသွားနေတယ်လို့ပြောတာ okay so I hope you can understand the third paragraph very well so let me ask you some questions okay so the first question is when do you have a pleasant floating feeling is that the first stage or the second stage or the third stage or maybe like REM stage or NREM stage like that right so when do you have which stage or when so ဘယ်ချိန်မှာကိုက pleasant floating feeling ခံစားချက်မျိုးရတာလဲ so maybe the stage 1 of NREM right NREM is stage 1 okay so what about second one so what happens to you in stage 3 or NREM so the NREM stage 3မှာ what happens to you ကိုဘာဖြစ်လဲ NREM stage 3မှာကိုဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုအုံနောက်ထဲမှာရှိတဲ့ line လေးတွေက was less active and spread out right and then so what about next question so when do you reach REM sleep so REM sleep ကိုတချို့ကဘယ်ချိန်မှာရောက်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျတို့like maybe you will reach REM sleep within another half hour of an hour or maybe like that stage 3 of NREM right within another half hour or stage 3 of NREM right so NREM get stage 3ပြီးတော့နောက်ထပ်နိုင်ဝက်လောက်ကြာတဲ့အခါမှာ REM sleep ကိုရောက်တယ် okay so look at the last question so the last question is how long does REM sleep take so how long mean like the period of time right so it as the period of time so ဘယ်လောက်အချိန်ကြာလဲဘယ်လောက်အချိန်ယူလဲ like that so maybe like 1 hour or 2 hour or 3 hour like that right so actually the answer is an hour and a half right so REM sleep takes an hour and a half okay so now I guess you can answer these three not three right you can answer these 4 questions well and you can practice then okay so now we will go to another paragraph okay so the next paragraph is body movement during sleep occurs just before the REM stage right so in the sentence subject is
body movement during sleep, right? These phrases is subject and verb is occurs and then occur, right? So body movement during sleep. So ဒီ 8နေတဲ့အချိန်မှာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လှုပ်ရှားမှုအလုံးခန္ဓာကိုယ်လှုပ်ရှားမှုအလုံးကတဲ့ August ဖြစ်ပေါ်တယ် or maybe sometimes start we can also use start and then just before the REM stage so ဘယ်ချိန်မှာဖြစ်လဲဘယ်ချိန်မှာစလဲဆိုရင် just before the REM stage so REM stage မတိုင်ခင်စတယ် okay so how does it start သူဘယ်လိုစလဲဘယ်လိုဖြစ်ပေါ်လဲ okay so the average person moves about 30 times during sleep each night and then so like it means that the average person mean like the normal people or the normal person move about so လှုပ်တယ်သူတို့ကဘယ်လောက်လှုပ်လဲဆိုရင် about 30 times during sleep အိပ်နေတဲ့အချိန်မှာ about 30 times အချိန်30လောက်လှုပ်တယ် each night မင်းတညကိုသူတို့အချိန်30လောက်လှုပ်တယ်အချိန်30လောက်လှုပ်ဆိုရင်ကိုကသာအိပ်နေလို့မသိတာခန္ဓာကိုယ်ကအချိန်30လောက်တညကိုပုံမှန်လူတယောက်ကအချိန်30လောက်ပုံမှန်လှုပ်နေတယ် okay and then sleep is a biological need but your brain never really sleep okay so it means that like sleep is a biological need so တကယ်တော့အိပ်စက်တယ်ဆိုတာတချို့ကခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဇီဝဗေဒအရာမဖြစ်မနေလိုအပ်တဲ့အရာတခုလူတစ်ယောက်ကမအိပ်ဖဲနဲ့လုံးဝမအိပ်ဖဲနဲ့နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက physically အရာရော mentally အရာရောတခုခုတော့ချုပ်ရင်းသွားမှာပဲလုံးဝမအိပ်ဖဲနဲ့တော့နေလို့မရဘူးဒါကြောင့်မလို့ sleep ဆိုတာအိပ်စက်ခြင်းဆိုတာက is a biological need ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဇီဝဗေဒလိုအပ်ချက်တခုပဲဖြစ်တယ် but your brain never really sleep လူကအိပ်လိုက်ပေမဲ့တချို့ရဲ့ဒီအုံနောက်ကလုံးဝမအိပ်သွားဘူးဘယ်တော့မှမအိပ်သွားဘူးပြောချင်တာကအုံနောက်ကသူ့ရဲ့ function သူ့ရဲ့လှုပ်ရှားရှိတဲ့ function တွေကိုသူပုံမှန်အတိုင်းဆက်လုပ်နေတယ်လူကိုယ်ရဲ့လူခန္ဓာကိုယ်ကသာအိပ်သွားတာသူတို့အုံနောက်ကတော့ပုံမှန်အတိုင်းဆက်လုပ်နေတယ် is never really blank ဆိုတာသူကလုံးဝဘာမှမရှိတော့တာမဟုတ်ဘူးပုံမှန်လုံးဝ blank ဆိုတာလုံးဝဘာမှမရှိတော့တာမဟုတ်ဘူးသူ့ဟာနဲ့သူ function အတိုင်းဆက်သွားနေတယ်လုံးဝရပ်သွားတာမျိုးမဟုတ်ဘူးသူ function အတိုင်းသူလုံးဆက်ရှိတဲ့အလုပ်ကိုသူကဆက်လုပ်နေတယ် okay so and then so the things that were on your mind during the day are stay there at night okay so the things that were on your mind during the day so this phrase is the subject in that sentence right so အဲ့ဒီမှာ subject ကဘာလဲပဲထိလဲဆိုရင် the things that were on your mind during the day so အဲ့ဒီမှာ subject and then verb is are stay there at night so okay so the things အကြောင်းအရာတွေ that were on your mind during the day right during the day သူနေ့ကပတ်မှာဖြစ်လာတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှန်သမျှကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှန်သမျှအကုန်လုံးက are stay there at night ဖြစ်ပြီးသွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေကလုံးဝပြီးသွားတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့သူကဘယ်အထိရှိနေတော့လဲဆိုညဘက်ကိုအိတ်တဲ့အချိန်ထိအဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေကကိုယ့်ရဲ့မသိစိတ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်သိစိတ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ရှိနေတော့မယ်လုံးဝပျောက်သွားတာမဟုတ်ဘူး and then they appear as dreams and then which people have been okay so they appear as dreams so here they mean the things that were on your mind during the day right so အဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေကဒီကိုရဲ့နေဘက်မှာဖြစ်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကညဘက်ကျတော့ appear as dream ဘာအနေနဲ့သွားပေါ်လာလဲဆိုရင်အိမ်မက်တွေအနေနဲ့အဲ့ဖြစ်ပျက်တွေကဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပျက်နေတာအိမ်မက်တွေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အိမ်မက်ထဲမှာပေါ်လာတာ which people have been discussing for centuries so here which refers to like dreams right so ကျတော့ which တို့တက်တော့နဲ့ဆိုရင်သူ့ရဲ့ရှေ့ကတက်နေတဲ့ noun ကိုရည်ညွှန်းတာ so ဒီနေရာမှာ which ကဘာကိုရည်ညွှန်းတာလဲဆိုရင် dreams ကိုရည်ညွှန်းတာ so which people have been discussing for century လူတွေနှစ်ပေါင်းများစွာရာစုနှစ်ပေါင်းများစွာအဖြေရှာဆွေးနွေးနေခဲ့ကြတဲ့အဖြေရှာဆွေးနွေးနေတဲ့အိမ်မက်ဆိုတဲ့အရာအနေနဲ့တွားပြီးတော့မှပေါ်လာတာလို့ပြောတာညဘက်မှာနေဘက်မှာကိုယ်မှဖြစ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာမှန်သမျှကညဘက်ကျတော့လူတွေနှစ်ပေါင်းများစွာရှာဖွေဆွေးနွေးနေခဲ့ကြတဲ့အိမ်မက်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာအနေနဲ့အိမ်မက်အနေနဲ့တွားပြီးတော့မှပေါ်နေတာကိုပြောတာ okay so I guess you can understand it and then so look at next sentence so at times people believe that dreams had magical powers or that they could tell the future right so at times so ခေတ်ဆက်လူတွေကဟိုအရင်ခေတ်တွေတုန်းကဆိုလို့ရှိရင် believe that ဘလို့ယုံကြည်ကြလဲဆိုရင် dreams had magical powers or that they could tell the future so အိမ်မက်တွေမှာသူတို့က magical powers ဆိုမော်စွမ်းအင်းနေမော်စွမ်းအားတွေရှိတယ်ဆိုပြီးတော့တချို့လူတွေကယုံကြည်ကြတယ် or
they could tell the future so သူတို့ကဒီအနာဂတ်ကိုကြိုတင်ပြီးတော့မှပြောနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှရှေ့ဖြစ်ဟောနိုင်တယ်ပြောနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှသူတို့ကယုံကြည်ကြတယ်ဆိုတခါကြလို့ရှိရင်ကိုမဲလိုက်တဲ့အိမ်မက်ကအပြင်မှာတကယ်ဖြစ်လာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်လူတွေကအော်ငါအိမ်မက်ကမှန်တယ်ဆိုပြီးတော့မှဒီအိမ်မက်ကတကယ်ကိုအနာဂတ်ကိုပြောနိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှလူတွေကယုံကြည်လာကြတယ်သူတို့မှမော်ဆွဲရင်းနေရှိတယ်ဆိုပြီးတော့မှထူးခြားတဲ့ဆိုရင်နေမော်ဆွဲရင်းနေရှိတယ်ဆိုပြီးတော့မှဟိုအရင်တုန်းကလူတွေကလူတွေတော်များများပေါ့အခုဆိုရင်တချို့လူတွေမှာလည်းအခုထိလည်းအဲ့လိုမျိုးယုံကြည်နေမဲ့သူတွေတော့ရှိတော့မယ်ဆိုတော့ဒီဟာကလူတွေကအများစုပေါ့လူအများစုကယုံကြည်နေကြတဲ့အိမ်မက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာတွေပေါ့ Okay, so this time as usual let's check your understanding with the questions. Okay, so look at the first question. So how often does the average person move at night? How often mean how many times, right? How many times does the person or does the average person move at night? လူတစ်ယောက်ကတညကိုဘယ်နှကြိမ် how often mean how many times အကြိမ်ရွက်တဲ့ကိုမိတာတညကိုဘယ်နှကြိမ်လှုပ်လဲ so maybe 30 times or 40 times or 50 times like that. Okay, so what is the answer? The answer is 30 times, right? Okay, so look at the next question. So what are dreams? Okay, so dreams အိမ်မက်တွေဆိုတာဘာလဲအိမ်မက်တွေဆိုတာဘာလဲကိုမက်ချင်တဲ့ဟာကိုမက်လို့ရလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်အိမ်မက်တွေဆိုတာဘယ်လိုဟာမျိုးလဲ Okay, အိမ်မက်တွေဆိုတာဆို dreams are the things, right, that were on your mind or on our mind during the day that appear at night, right? ညဘက်မှာကိုနေဘက်မှာကိုယ့်ရဲ့အုံနောက်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့အကြောင်းအရာကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိနေတဲ့အကြောင်းအရာတွေကညဘက်မှာသွားပြီးတော့မှပေါ်နေတာကိုကျတော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုရင် dreams လို့ခေါ်တယ် Okay, so next question. So next one is how do people believe about dreams? Okay, so how do people believe about dreams? လူတွေကအိမ်မက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဘယ်လိုမျိုးယုံကြည်ကြလဲ like maybe like people believe that so dreams had magical power or that they could tell the future. Okay, so တချို့တို့ကဒီနေရာမှာ how နဲ့မေးပြီးမဲ့အများစုမှားလေးရှိတာကဘာမှားလေးရှိလဲဆိုရင် how နဲ့မေးရင် by plus ing နဲ့ဖြည့် how နဲ့မေးရင် by plus ing နဲ့ဖြည့် why နဲ့မေးရင် because နဲ့ဖြည့်အဲ့လိုမျိုးပဲပုံစံတစ်သက်မှတ်ထဲမှတ်ထားတာအဲ့လိုမှတ်ထားလို့မရဘူး how နဲ့မေးတဲ့ဆိုပေမဲ့လေအများနဲ့ by plus ing နဲ့ပဲဖြည့်လို့မရတယ်လို့ why နဲ့မေးရင်အများနဲ့ because နဲ့ပဲဖြည့်လို့မရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ဆိုဒီနေရာမှာဆိုရှင်တို့က how နဲ့မေးပြီးမဲ့ရှင်တို့ by plus ing နဲ့ဖြည့်လို့မရဘူးဘယ်လိုဖြည့်ရမလဲဆိုရင် people believe that dreams had thatဆိုတဲ့စလုံးလေးနဲ့ဆက်ပြီးတော့မှဖြေမှရမယ် so people believe that dreams had magical power or that they could tell the future like that. Okay, so now let's move to next paragraph. Okay, so next paragraph is like sometimes dreams are terrifying, right? But they are usually a collection of scattered, confused thoughts. So sometimes dreams are terrifying. Terrifying means ကြောက်စရာကောင်းတော့ရန်ကိုကြောက်စရာကောင်းတော့ဗောနော် so တခါတလေမှာ dreams are terrifying. So here terrifying is adjective, right? So dreams အိမ်မက်တွေကတဲ့အရန်ကိုကြောက်စရာကောင်းတဲ့ but they refer to dreams, right? Terrifying dreams or maybe like that, right? So they are usually a collection of scattered, confused thoughts. A collection of scattered, confused thoughts. ဒါပေမဲ့အဲ့လိုကြောက်စရာကောင်းတဲ့အိမ်မက်တွေဆိုတာကတဲ့ဘာကိုပြောတာလဲဆိုရင်ဒီ collection ဆိုတာစုစည်းထားတဲ့အချက်လက်တွေပဲ of scattered, confused thoughts. တကယ်ကိုခေါင်းထဲမှာရှိတဲ့ရှုပ်ထွေးနေတဲ့အကြောင်းအရာတွေချက်လက်တွေအတွေးပေါင်းစုံရှုပ်ထွေးပြီးတော့ပြန့်ကျဲနေတဲ့အတွေးတွေကိုသူကစုထားတယ်စုပြီးတော့စုလိုက်တဲ့အခါမှာသူကဒီလို terrifying dreams ပုံစံမျိုးဖြစ်လာတာပေါ့ဒါကိုတချို့တို့က terrifying dreams လို့ခေါ်တယ် and then if you dream about something that is worrying you, okay, so အကယ်၍ကိုကအိမ်မက်မှတ်လိုက်ပြီ about something that is worrying you, so that is worrying you ကိုစိုးရင်စေတဲ့အကြောင်းအရာဒါမှမဟုတ်ကိုကစိုးရင်နေတဲ့အကြောင်းအရာပေါ့ so အဲ့အကြောင်းအရာကို if you dream ကိုကမှတ်လိုက်ပြီဆိုရင် you may wake up
so ကိုကဘယ်လိုနိုးလာမလဲအဲ့လိုမျိုးကိုကကြောက်စရာအိမ်မက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုစိုးရင်နေတဲ့အကြောင်းအရာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဟာမျိုးကိုကအိမ်မက်ထဲမှာမက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အိမ်မက်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် you may wake up exhausted ပြီး like ကိုကလုံးဝကိုနိုးလာတဲ့ခါမှာကိုကဘယ်လိုနိုးလာမလဲဆိုရင်လုံးဝကိုမောဟိုက်နေပြီးတော့ sweating ဇောချွေးတွေပြန်နေတာမျိုး and then with a rapid heartbeat ဆိုနှလုံးကလည်းအရန်ခုန်ရင်တွေကလည်းအရန်ခုန်ပြီးအရန်တုံပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးနိုးလာလေးရှိတယ်နိုးလာကောင်းနိုးလာနိုင်တယ်ပေါ့ and then dreams have positive effect and then so dreams have positive effect on our lives so အဲ့လိုပဲအိမ်မက်တွေက have positive effect right positive effect ကောင်းတဲ့တက်ရောက်မှုကိုရဲ့ဘဝနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှကောင်းတဲ့တက်ရောက်မှုလည်းရှိနေတယ်ကောင်းတဲ့တက်ရောက်မှုလည်းရှိတယ်ဆို so for example like during a dream so အိမ်မက်နေတဲ့အချိန်မှာဆိုရင် the brain may concentrate on a problem and look for different solution so ကိုကအဲ့လိုမျိုးအိမ်မက်နေတဲ့အချိန်မှာအုံနောက်ကပုံမှန်တစ်ချက်အရှိမှပြောခိုင်းသလိုပဲအုံနောက်ကလုံးဝအိတ်သွားတယ်ဆိုတာမရှိဘူးသူဟာနဲ့သူအလိုဆက်လုပ်နေတာအဲ့ချိန်မှာ may concentrate on a problem ကိုကအကယ်၍ပြဿနာတစ်ခုခုနေကင်းပိုင်းမှာပေါ့ပြဿနာတစ်ခုခုကြုံရပြီဆိုပါဆိုအဲ့ပြဿနာကိုသူကညပိုင်းထိသူဖာသူအုံနောက်ကသူ့လို့သူဆက်လုပ်ပြီးတော့အဖြေဆက်ရှာနေတာနေပြီးတော့အဲ့ပြဿနာပေါ်မှာပဲအာယုံစိုက် and look for different solution ဆိုအဲ့ပြဿနာကိုဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲဆိုတော့ solution တွေကိုပဲသူကအုံနောက်ကသူ့ဟာနဲ့သူအဆုံးဆက်လုပ်ပြီးတော့ search တိုက်ရှာနေတာ okay and then also people who dream during a good night's sleep are more likely to remember newly landscape so အဲ့လိုပဲ people who dream during a good night's sleep so ဒီအထိရမှာ people who dream during a good night's sleep that phrase is a subject in that sentence right so ဒီညဘက်မှာကောင်းကောင်းအိပ်ပျော်ပြီးတော့မှလုံးဝအိမ်မက်တွေပါတွေမက်ပြီးတော့ကောင်းကောင်းအိပ်ပျော်တဲ့သူက are more likely to remember mean like likely to remember ဆိုဖြစ်နိုင်ပို့ပြီးတော့မှတ်မိနိုင်ချေရှိတဲ့ newly landscape ဒီအသစ်သော scale တွေကိုသင်ယူတဲ့အခါမှာဒီလိုညဘက်မှာကောင်းကောင်းအိပ်ပြီးတော့မှအိမ်မက်တွေပါတွေမက်ကောင်းကောင်းအိပ်ပြီးတော့နေ့နေ့တိုင်းအိပ်ပျော်သွားတဲ့သူတွေကဒီအသစ်သောscale တွေကိုသင်ယူတဲ့အခါမှာသူတို့ကပို့ပြီးတော့မှမှတ်မိလွယ်တယ်တဲ့ okay and then in other words တနည်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် you learn better if you dream so ကိုကအိမ်မက်တယ်ဆိုရင်ပြောမယ်ဆိုရင်ကိုကကောင်းကောင်းသင်ယူနိုင်တယ်ပေါ့ပြောချင်တာကကိုကညဘက်မှာကောင်းကောင်းနှိမ့်ချအိပ်ပျော်လို့အိမ်မက်တွေပါတွေမက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ကိုကအေးရွားတဲ့ခါကျတော့ကိုကသင်ခန်းစာတွေဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တခြားပြင်ပဗဟုသုတတွေ scale တွေကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာပို့ပြီးတော့မှကိုယ့်အတွက်အထောက်အကူပို့ဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်တာ okay so let's take a look at questions for the paragraph so the first one is what are terrifying dreams right so terrifying dreams ဆိုတာဘာတွေလဲ so maybe terrifying dreams are a collection of scattered confused thoughts like that and the second one is how do you usually wake up when you have a terrifying dream so how ကိုဘလို့နိုးလာမလဲ when do you have a terrifying dream so အဲ့လိုအိမ်မက်ဆိုတွေမှတ်တဲ့အခါမှာဘလို့နိုးလာမလဲ so maybe you may wake up or you usually wake up exhausted sweating breathing like that sweating you may wake up exhausted sweating and with a rapid heartbeat right and then so number 3 is what does the brain do during a dream so ဒီအိမ်မက်နေတဲ့အချိန်မှာအုံနောက်ကဘလို့အလုပ်လုပ်လဲ so maybe the brain may concentrate on a problem and look for different solutions right and the last question is who is more likely to remember newly landscape so who so maybe who is more likely to remember newly landscape ဒီတက်တော့ဒီ scale တွေကိုပို့ပြီးတော့မှသင်ယူဖို့ပို့ပြီးတော့မှတ်မိနိုင်ခြေရှိတဲ့သူတွေကဘယ်သူတွေလဲ so maybe the people who dream right the people who dream are more likely to remember newly landscape right okay so now let's move to another paragraph so this is the end of unit 9 part 1 so now let's move to part 2 and see you